Si eres carpintero, estas 3 herramientas no te deben de faltar. Cepilladora Inco sirve para borrar las imperfecciones en la madera. Lijador orbital para tener un acabado más fino en tu trabajo. Y por último, el router Inco sirve para hacer las decoraciones que tanto te gustan en tu madera. Y recuerda que todas estas herramientas las encuentras en Freun, donde todo tiene solución.